male anokwale wo onyo ke mama filio mama beli mu po ba nyo filife o heshka bibi beno mi te se fe shone no te shone no mi choko na bi e kura blochi shone eni to fete o agba shone yo mi gbomo ale mi afutu nye me kan woku me na kan no hu ya gba hu e mfa mi pom blema hi wo hi ko me hu ame sumo ye pi kashine woche boele yele kaje meni foke meni fofe iwo mami je okromo ngamone mami atole ayokolai ika abote gbran mi no shina to shina te no kanu ko bibio no mo ko me ya na atwi gbashine mi tawulu ni ta den che ya je ni wo hi gbashine mi afi baba o afi nyumu ejo kese twanke wo ke krikedeke pe wo ke pe den che shi fe mi keji bo ya na twi twi na mo ha ni wo nye wo che nje teshi ayikuwe mami je teshi o shekenye we papa je ayikuwe be abladia bi meneke nyaka we pe kun e nyeje fe mi nga nye fe mi ba nye de umanye leke blamane no ga ni bi ni fio shi nke series konkro mba noko ni nke mba ni blofo ba ke 1 in a million ni ji kenkle ni ba na ye leke channel no nke leke ni ne mba ni wulegbe ake a mother's marriage school nyaho blami ni kasemo sukun ya mini o inkeleke no koneba ko na imami ni tabi ene imami e ona gbolemi shi ona ke imasho dogba e fe ona pa hun imami e ko kola wana ke ye 68 years e te gblan fe 45 years e gblan e wo wana ke ile nibi wa electric de ke ji eba marriage mi na agbene e ye bi edwe yen enyo ke ye enyo leke series ne inkeleba atashi da ochi no bagba nglami nsani ni wonta wo kase ni bonuji no ne won fi oleke ni ne minta no wo kase ni keje eni ne kase ye 45 years and over your marriage me ni wo tap into a marriage me ko ni nyeme ni nye ko mi bona ni won wo fe wo kase ni bia ne wo be me la kan ni ameke amedwomo ke ni le wawo blan yo ne mo ko prepare bo ke ya gblan chi ke oda no o she blan menepe abake no keleba ashin no fe no amari shi na money choseable e wo leke series no wa fe ba fita no ko ni masuma ke oblanta fe ni oje especially hin ke yi fe ni amekwe da ochi wo ba fe la kan video ni nke baba no ba gbasani agbene no ko me oni ji oti nji wo ba kase no ni wo le egblan enye eche la kan wo fe o le ake bia ne wo gbuken bi ni wo ba ne ka marry ate 1 year 2 year ehin keke blanche o ara mami tabi papa tabi gbuken bi ehin leke wo ba kasi la kan ni bi ne fe e wo mene episode no wo ba je nsi the first episode ne wo ba lele mo ni jile ojogba no ji no ni wo ba fe mene ihe ya ke leke idea ne alo leke no ko ne ni ke ba ne o na ke di no ko papa ni wo ba kasi ni yemi e wo o fa ne ka no yin pa no ni o follow no subscribe our YouTube channel e wo ke full video about you agbene Facebook, YouTube, Instagram if you are we jeme wo fa ne no o follow ngbe eji ni ayi eke ganyobi me flabo kemba choko YouTube wole ke work na mane no die ngbe na eji ken clinic leba show ne no keleba bi e down several times in interview le ke you follow me oba na wa ura don ke yomo ni ekeba pane no ne bi ni mo ti kan kwa wo blema blanche ne mi ni wo ke bia ne boni blanche ne ya le ha ni ka te bote glami no che no bo ba ne fatalo ni ke somo ko ba jishi ti ka abote glami no shina to shina te no ke no ko bibio no mo ko me ya na atwi blanche ne mi tawulu ni ta den che ya ikejo ba bote gbanshi mi bo so o gbaja jogba ogo ni bi baba o ba pe egbe no fe mi boji boyo eboji mo no ba na twi je ni wo hin gbanshi mi afi baba o afi nyumu ejo kese twanke wo ke krikedeke pe wo ke pe denche shi fe mi keji bo ya na twi twi na mo ha ni wo nye wo che be ko ntashi kra no blayo ko ba masai ne ba ke ekwemi an ne ka o sister no mi en kan e fatalo tashi
ekwankla una bimi ekasita fa ne ma bibosane ko nka obi mi ekasita boni okowe yishi kaje oblai ya mi ninyenye yishia oye ninye block she ne ninye pepepe no me kala tashi pepepe unu ngbasa efi o mi fo nka be no me so e ka shuru she fe mi bojimu no ba huta kaju anatwi ye oyan ba yan ba nina mi ejiri nketa gbanshi na mi lolo ni kaje gbele ni ba fulata wo ye lolo sane ko be okay ewo ke okwele ke ni no afie ko ko eji no ko pa ni ba wa youth ni oje wa edan che boni ina ni bi yale sane wie mu ka chomo wuluko anye oblaye bi e ko ni ke bale na kan chofa pe ni yo ne ke la ni peji ka ona ni o ifatalo egli na kan bo ye nu woda ba yo nu ba mu nu woda ni ka iwe keteke ba fe oje na no ba yen ke ba wulash ni bp ye ni wo ba kase ye gbe no wo fa ne ka miss no follow o no ene eji one in a kind first time no ba na internet no ono ewo be wo ba jinshi be bia ne wo first episode ne wo ta wo le gbogbomo mo ni jibo ojugba ejake dani me ba nye ehio sa masuma ka mele mo ni jibo mini ji ogbe elenche ni onye ko cheke wo ngbeji afo instablanji oye afo oye mi ji oblofo gbe ke o papa gbe ni akewo blofo gbeji Mary okay Yesu mami ni papa gbeji ata boy awomeye ni ingme na afobo ye afomeye teshi okay nje teshi ayikuwe okay ni mo o mami je ni mo papa onje mami je teshi o shekenyewe okay no papa le on papa je ayikuwe ene teshi shi ama teshi mantele yeah kaji o le teshi ojogba ena achon ne o fa ne ke bo je mo je hamale comment section on mana ke na won konyo but te ogbeke bi ashi ya tamo ha te lo fo back how was your childhood like ngbeke bi ashi chuchu blema mene boni gbashi ne e bale wo ka bote gbami ka fo awon enyu ka fo awon eje shiwo yino ne afo onyuma ka enyu afo onyuma le mokokra ne fo yo she fo onyuma ka enu lenu ele hanji futai shi ogbeke bi ashi be ni wo ifa iwo woku ye jogba woku ye jogba ni kaji ofo no ni pele woku ba nye ewabo e ba mo ko ba lele poten je ngene le na lo ni aba chobo nyon na ba fe bo ni se ni ani ni dabi ni se ehia botumo lenche musumbi pepepe ro be ni wo ifa le mi ele aje nye kokko ni nye ko ele le wu ewu le ke yo ya igbe wa igbe jigbe na chose mi ojugba yen che nye le be ni aigbe chose mo yo aijo blaya bi buleke wo neke buleke wo ne no ko akechose mi ojugban iye fakra ni le mami iye fa dani baji teshi eko yenye mate mami e fo enyoma ka enyo ewo menu ya hia mengo ya igbe oli amegbe menu ya hia mengo ya igbe papa ni hia mancheni wole manchegbe no ni mo ni client sha to la fi akole ewo je teshi ngajo ewo tefete oba teshi back alo oba lo nyeme no ba le ame ni na mo nwa bo ni onake o nyeme na because no mi ya ko yen so ake be no da wa je fun komito afo be mo ni won ni he be bi be musumbi ewo chose mi ojugban ni he nwa unkeshi nda she before ni ma le nyeme ni ma na ke mami le poje mami ni be fofo ji mi okay ewo mo ni se oni ji mi na chole chuchu we chuchu blema ke e shafie efia eni te shi fomo bi yo aba yafi na fi mo jogban je mene afi ni ayan wi ke kante ke dabi ajo shon efia eni te shi fomo bi yo no ke shafie oba ro ke shafie nye kone ke mi ba ni ma yafi le ka wo yafi lo gbena no wo ya wo le ni di mami kura
kaje is monise oni jimine le chochoni le atole chocho boy le un bi ane pomanche la ke te bibia no be le jimoni ele akese tutu jimi wo e forma seba kembenkemu kemini ha mo bibi obla one le ngbe le mi cry asuma ingemi tun ni kachon le no ni na ya le mami agbele. Wow. Okay. But one can say ni no. What about sukun befan ani ote school ni imo ote kashi? School ente kashi form 4. Ni je you know form 4 wo bia na ke SS. Ente kashi form 4. Ni gbe form 4 na ni inte vocational school e kuma se Kentin Krono. She no gbe na vocational school okay no tun. Nka tun ne ja ka me den chance mo business o mu. Ni ho mo kan ni bi o mi fe mo ni chose mi kan ni ho mo kan ni bi. Yo no mi no ji no ni ji ingbe yo. Shine ba je gan e balake makase ni le na nto system mi business no yo ni bako nka no ba ngmeshi. Business no ji no ni. So business mean important like because what game we like game here before back fishmongers. Me GTP machine. Ni je ngmena ni wasi ke mama bibi ke ni machine mi ko bu mama obu GTP obu dumas. Me den chen ya factory tama GTP factory me den chen ya money ha mi ke bail ni ho nke pashi nke filio nke blema le anokale wo onyo ke mama filio mama bail mi po ba nyo filife o heshka bibi beno mi tuma kashi kan fatalo bakwe be mango wa fe bia ni na ko wote blema ko be mi no da odwomo mi no mi na osumoni oji wose keji oda blofo baka ke what did you want to become when you were young like ona ke mo fiam o ntenda mi so ma chon ni to ma chon doctor mi to ma mi ma fi ni no mi ogu ke mi ase mi ni otawo ni ochon mbuga bi ashia kani je mami le shi moni chose mi le neke business ne no esumo iwo no ke chose mi wo mi no nsumo sha kani ba je mami ma de agbele balake school shi ni go school na mpo aka no aka chose mi no ji no yo yin so why say feel ye aklowa no ya here ni ji onyekwen no ke ya igbe te shine yo je ya ha ten before back what is the life in the village like as compared to today jame shine fine aye shikasa ne pen bona yo ne je no fia na ko shika ke yo da ochi na gbe wo ya ngomi o ke no fia no ba manka ni amada ene ahun ake like ni bi fe ba shito ke ni bi ne fe ko du fe wo won le ako chela no ho ni no ni pe onyo ko shiko yo di o ya money ne lo bibi ko me no pa fo o kan flo ko no yeke me je wa neke onu wona le ne enjoy because je wa ni bi unja la wa ke wow bonenche ke eba wekuwe te o family yaji de tamo be mi no wo da be mi ni da kele nke wo kushina chon nke wo kushina chon wo kwa shi bia ne na pe uni yo mi be ni male wo kujogba hun ye nye menma ka enyo na efe mi un pe ji mi ni fan na le teshi ni mbagba ye choko de nche ni ba hie teshi fe shone o te shone no mi choko na bi e kra blochi shone eni to fe te agba ye shone bebe me ifan ya mete un na kanu yo mi gbomo ale mi afutu nye me kan woku me na kanu hu ya gba hu e ifan ya mi pom ya ni ke ofu ashina odogba o mami o papa ni fobo lenche ani ameye brofo baka ameye strict lo shona ke blema hi wo hi ko me hu ame sumo ye pi kashini wo chebele yele kaje me ni fo fe wo mami je klomo gbone o klomo ngamone shaka beni ye poju ye no wo engbe bomo wono chuchu akeja wolenche wo ke wonye churashi shi churamo ke modembo ke nye kwen ko ni ba mo mi hale
then wo fe wo nye wo kedrane shika aka chata somo ne ke kwa bi ele wo ifa ke fe mi pe wo nyom enyu ke dwe wo papa bi ni o mami mi ni ji egbe ko le mu ko ni ko mami atole ayokola ai sanene ni mabi ne minta oni won asala enyo because no ko mami le nche hin o mami ni okele yin ya igbe e bona maka ke mini okase kejele de na tra mi no jilegbo mo je mo ko ne te school ne elewolomi ewo be nuchu lo ni ewo nuchu mo no jinu ne ke tra mi naji ake mini pa o ba ka ke o no ko mene ni kase ye de no ni le esmo no mi sweet bad ne ka ke sweet bad no jinu chu mo ne chu ne shu ni ka shile gagbo bon ami ni ke nye ke shipaya on ke shima honfin eta no jinu ni watcho le bi ne pai dabi sweet bad le afele tomo machela ka afele tomo tat ni shilashi na un pok shilashi okay no ni o mami le nche ni fobu eta no ba le krefen idale mi ke wala shinfen ni yin shpo ke mi bi mi ni bo ka se ye kejele de mami ele un beni agbone ba je ni no le ni homo na ke ble ma bi pichun ya school mami ne ke machela ke fi ake ya ku school ewo le un komi ne hun ake ni sun ni homo na ke ni homo chose mi na kai o ke efefe be mi ne no nke ise o okay ashpa ke je no se pe ba ho able for be ba able for ne be okay ashpa ntu ake ni tumo mi no jino ni wo yo o mami no ni nkase diji eshire mi fe ye wala shine mi fe esumo ajo efe no ko memo ye enamo ye gba mi ke memo ye efe no ko ajo esho be po opon yen do ka ke yomo efe no ko Christopher ni wala shire mi esho ko ni efe no ko o le sane fe ajo ni be gidigidi sane fe ble o nyumo ke susuma ato duba be na gbe sane ni mabiboji ke okwe ose mino ba ka ke ehani ochon yo ni ojibia ne ye blofo me ba ka ke looking back what shaped you into a woman you've become bona ye wala shine mi fe no ne beji ke oye ajoje echi oboke ya hin wo ne ke ajo efe no ko ajo ona ni ye gba wi fe ke anyongo no mi nya bushi ya oni mene ise ni nye ya fi boni ye shigba siremi ele kokokra beize ke okenu epe fe fo isane gba fe fo kenye na nye bon fo mo ni se ko no mo ka yenye lo yin shi okokra ka yenye lo yin shi ile aka no ko woni enwo na wa ni ona ko ba chano ke ya shi aka no ba feel serious wo mene wo ke ba gba na gbe ye bi mo so chi en gba ba ma no ke alo okay bo eyo mo wo no ni mi na egba shire mi jake mo kokra ke yenye lo yin shi fe do mo chishito ko nyo na chishito ko meto o ma shi pepe ka wulash ka shiboni onugbe ka ke jagbele agbla oko jagbele ba agbla jagbele mo ko gbe be ora don ake wo lebo at least wo boto o wala shine ni o ha wo picture ko beni o life tela ha wo pa wa bi e ina ake bo no ko mi ona nko wo ba cha no eja ke kwa mo enwo na nke wa ke ene eji noko ni eji kenkle ni ona ye gama wo sate alo leke wo plamane na lo ga content ni wo fio ene di first no ko ni ona e wo won ta oni fe ngomo wo kase ni ojogba no wo yo bi e nsumo no ba use data no ba kwe me ni njo na asha wole ni bi ba mi ta wo use data no ke kase no ko e wo bo ra don aka wo ko bata leke na agbe ni wo ba cha no next week wo ba pe kun wo ba cha no ni wakala gbasani shimo ake okwewo mene ole imami ona imami onu
story few ye ehe what's a ochike wo ba pe wo ba botegbuna hye mi wa bile be ni efe ni eke impapa pe leke jeme ngo wa una be ni o kemko pe o be ni ebale leke story and those kind of things no me wo ba kwa ni di wo se o fine kan no yen pa no ni o subscribe no like no comment no share ke mo moko ni ba kwe ni we botu ni kase no ko onu dele mi ni kase mo ehia wa because no ba kase no ni ba ton be how no ba ya fa your life me ekulo se ko gblan alo fe ko ready akọ ba marry shimo nibi no ba kase opa wo cantona oni wo se ko bote gblan se mi no o apply nyera don imajo onye nyera don akenye ko mi ko bata be be ma bi wa ke nu wo gbena ni oye na gbe wi mo ko ni opa feta hello ina gbe wi mo ni ma wi pe keke jake nye mene obla nye ba nye marriage ye shaking chon yo nye na twi shito kanye to nye twi shi e fe anu kwale ke boni maleke gbele pe agbla oko wute ba nye eye pepe yo wala shi be ni ra don ablade abi won se ochi e o ba pe ko ngbe di ni ayi eke ganyobi chale o ba pe ko